Kardom don marli, neli men Angtong Engti lapen neli APHLC along lamjai sarpo mate spokesperson. Pini ajirding-o aphi si nanglitum aphan puthot lam arjan paklang thulo, lasi ongdung atum kopi apotsi klangklerek ma, pi apotsi klangkledet ma pu lason. Hello. Oh. Simbon chipi dunji pu, lasi non ajo apor sitame la hijab selam pilo, lasi pina mate chetong pen labangso hijab mate henfen chipi dun-ik pu. Si kadokave ta labangso video share tha. Non ajo apor si neli chetong amatsi, neli kasam pen pina mate chetong pen labangso hijab sitame alangli Angtong Engti Kathar chipi dun-ik pu. Oh, kardom jirpo jirpi, pini neli YouTube channel kelang rat aphan isi prekjak video nangvanpilo, lake neli non akehai Angtong Engti Kathar pen chetong damji. Patuve apor sitame neli chetonglo, patuve porphai sirkep apor tovar along chetong amatsi sar aphan an chingki longledet, amat chingki kangtung ajirding viklo. Phone number ta do sitame kachingkiji alamthe amatsi avedet, ili pen kachingki ke an apor chipi-o ave, lasi labangso lo sitame nangpilo ho. Do or die, long walk to justice lata dolo, lapen neli tuve ajo apor sitame hala video update lo. Hijab mate henfen, Karbi Anglong alam pen ke henfen pulo. Lapen la sitame tuve ajo sitame selam pi, non kangsam apor sitame chipi dunlo. Athe neli simbon ajat ta chipi ave, tangka la chipi dun-ik ta ave, ajat ta ave, kecho ason than ta chipi dun ave sitame neli hijab ne mena kethek ason tuve ajo porphai kep ra achitim ansi neli patanglo. Lasi lahenlo amohor, non chetong-ik dampo. Lang non kecheng pen kejut. Daksi la bag dinung. Dak si dolo. Si alang chetong dam neli. Lang dinung. Kardom. Oh, lapen ithi alam. Oh, ini ke labangso asong si APHLC asong si klemji, lasi damji, BJP si klemji. So asong si mesen latum banghino. Hala hai J I Kathar maiphu. La sitame chokche, akehai Angtong Engti sitame chokche, lahai alam kachinidunji neli ke, athe neli ke politics anatthu ke lut ta lutno lang, athe neli ke electoral mate voter ID sitame ave, sitame neli ke khei aphan keklem kedam, mesen ketheklong si, thekdun long si. Chonghu chonghu he, methang jongsi mesen te nahok ta dim klonglo pu ason thakthak si akehai Angtong Engti Kathar keklem kedam mesen rat chinilo. Alangli rat aphan, iphan ason manpeng nangpitu pu kachiningri pen le pini la-an amanpeng kelong kali, lasi majok korte ingkir sitame methang mesen lote nahok Karbi Anglong atok anu ta dim klong longpo. Lasi neli la-an video selam pensi, mo ante la-an amohor pensi neli lamthe tong-ik kok, kardom. Kangsam apor sitame. Oh, mo. Hang oi ke mo. Oh, kangsam apor do ke ke.